Namu uva mo, chia in hi, namu soh kei u chu na. Loupi mama jing e. Mitin mitang jouse, YouTube bol jouse, ama deh jouse, sum nia ngoh nu, sum hol a ngoh nu. Tua hi, koi in sum hol a, koi in sum aneh ham ti aga doh ta chu na, namu soh kei u chu na tua hi. The wicked shall prosper, ati chu Bible in. Pathen ngaisah lou te, migilou te chu akhangtou e, ati. Oh. Ahinla ipi jeh a akhangtou ham, akhantou nau chu sot ding ham? Pathen thun kichen tah solution apeh hi. Oh. Bible chang khat le ni gasim ite uve. Psalm 73 chang 12 hi kaga sim ahile, Bible chun hitin ana sei in. Veuvin, hiche ho hi Pathen ngaisah lou ho ahiuve. Amaho vannoi a alolhing un ahao cheh cheh jing uve, ati chu. Ahile version chompa chu isim kit ahile, vetan, migilou kiti ho chu amaho hi ahiuvin, anop aning in achon un ahao be cheh cheh jing uve, ati na. David jong ni lungdong lheh jeng chu, ipu David jong. Migilou ho, Pathen ngaisah lou ho, michonse ho, thilhou ho, ahilou ahile, doichoi ho, ahilou ahile, Pathen danthu palkeh a na, Pathen doudouna a kisa hinkho hi ahao uvin, ahao cheh cheh uve ti ho ana sei chu. Ajou jongle Psalm bung 73 asung sese themkhat kahin sim be nalai ding ahin na. Akhantou dan hi, Pakai golphapen David jong chu hatah a ana lunggimpi a, ana lungdong lheh ji, answer nei hahsa lheh ji chu. Hia chu ivet na hile, Diabol kitipa, milhempa, Satan kitipa chun kichen tah a, ama lungdei a natong ho jong hi phattheiboh a, ahaosah thei ti kichen tah a kimu chu. Vetsahna, Matthew bung 4 chang 8 chang 9 chu isim ahile, Jesu Christa koma chu Diabol in kichen tah a ana sei chu. Mol sangtah chunga Jesu chu apuijin, vannoi leiset gam loupina jouse vetsah in. Chuin Jesu jah a chun, nakhupboh a nalhuh a neihou uva ahile, hichengse hi napeng e ati chu na. Hia chu lungtheng tah Satan angsunga kipelutna, na, Pathen doudouna ding le Satan loupipina dinga hinkho mang ho chu Satan in kichen tah a phattheiboh te ti kimu chu. Hia chu Diabol hunga na Pathen uvin eihin sol ahi tile amen tia ana welcome thei te chu Diabol in phattheiboh mama ding. Hia chu Diabol in maltong hou hen lang, kaose hou hen lang, khuimu te, koubru te, siva te, ipi hou hijongle, Diabol vahchoi ding ahi a chu. Diabol in ama lungdei a natong nu, lamro jong chu kichen tah a phattheiboh e ti kichen tah a kimu. Ahinla Diabol phattheibohna kiti hi kiletsahna thei hipoi ti kichen tah a kimu. Oh, Pathen thun kichen tah a asei nalai chu. Vetsahna Job bung 21 chang 7 jong chu ivet ahile, ipi dinga migilou hi hing jinga, hung teh jia chule thahat thanei tah a hing jiu ham ati chu. Job jong lungkham chu. Pathen mite ho jong migilou te chunga, nasatah a ipi ham gel lou lamlam a khantouna nei pau hi ana lungdong jing u chu Bible khanga pat a. Tua eihon ilungdon nau hi imacha hilou chu. Jeremiah 12 chang 1 na jong chu kichen tah a sei kit na. Ipi dinga migilou te lamlhah lolhinga, hatah a kitah lou hon nom asah a hou cheh cheh jia ham ati chu na. Hichu Pathen lungdei lou lama hinkho mang ho hi, ana hou uva ana thahat thei dan u jong Pathen mite ho hi ana lungdong jiuva, Pathen koma hi ipi ham, lhasetna ham, ahiloule kalap kiti ho hi hatah a ana sei jing jiu chu. Hia chu ivet na hile, Bible a hi hitabang hi evidence tamtah mu thei min na. Hia chu Diabol angsunga bohkhup a, Diabol loupina kipe jouse jong chu Diabol in kichen tah a manchah thei ti chu, leiset thusim hoa jong mu thei umin, bantah le Pathen thua kona jong mudoh thei um hi. Adia David ana lungdon dan hi, David in kichen tah a ana experience mama hi ti kilang in na. Psalm 73 hi khatvei ga sim inge kating. Nabonchauvin ngai uvin lang, David kamchang hi ngai tau. Asaph in la ana bol chu achi na, ivet na hile. Tahbeh mongin Pathen in mi lungdih alungtheng te din aphai. Tahbeh mongin Pathen hi mi lungdih alungtheng te din aphai ti chu. Nachonset jongle chonset tang. Nachonphat jongle chonphat tang. Lungdih a naumna pa hi Pathen in phatthei naboh a. Hichea chu genuine tah a hinkho namanna pa hi Pathen phatthei aboh chu. Hia chu mihem tamtah hi chonse hen lang, gilou hen hun a hinkho namang hen lang jongle, lungdih tah a hinkho naputna pa chu Pathen kimuna ahin neidoh thei uva, hinkho kikhelna ahin nei thei pa hi David in kichen tah a ahet chu. Ahile chulai a ama lungdonna tamtah ahin sei in. Kei din vang kakengphang teni analin, kisep lhu peipei ding kahi tan. Ka kalsonna lampi lama kipal lhu ding koncha kahi tai, ati chu ana. Ajeh chu mi kiletsah te um chun kamu a, mi gilou te a hou ji kavet le kathangsetpi, ati chu. Ajeh chu hitabang mi ho hin natna himhim anei pouvin, atahsa u jong adam thei jin, athao thei ji, kati. Midang bangin genthei hahsa la athuh kha pouvin, midang bangin genthei nan jong apha kha pouve. Hijeh chun kiletsah tah in angong avaiput un, pumhatna ponsil bangin kisil un, mi anole uve. Amai u athao thei jin, amitchang u alot tentun jingin, alungthim vang angol a ngol thei ahi ati kit chu. Amahon mi atot chavei un, vetdadan thu asei un. Thuh theilou helin thu asei uvin ahi. Vandounan thu asei uvin. Aleigui uvin jong, leiset pumpi agaosap hel tai. Hijeh chun mipin jong amaho apahcha uvin. Them jong athemmo sah tapouve. Hitichun Pathen in iti ahet ding ham? Hatchungnung Pathen chun hetna mongmong anei hinam, ati jiuve, ati chu. Vetan, migilou kiti chu amaho hi ahiuvin. Anop aning a chon un, ahou cheh, ahou cheh jing uve. Panna bei helin keiman kalungthim a setna gel lou helin ka um in, kakhut a jong thilse himhim thamkha lou helin ka um e. Nilhum helin eikibol gim jin, jingkah sim, jingkah seh le eikiphohsal jin, ati chu. Aban le, keiman hitin sei nange tia kasei kha ahile, nason nachilhah te chunga achonkhel ding kahitai. Ahin iti monga kahetchet ding ham tia kangaito le, kei dinga gimna bep siu hile akilom e ati chu. Chulai a kamchang chu nahet u chu na. Ipi jeh a michonpha chunga hi unfair, dihlou tah thilsoh jeh a migilou ho hi phattheina chang jing dan a um ham? Hiche ho hi kagel ahile, kagimna bep siu hin kahethem thei mong poi ti chu. Ahivanga David in ahin hetthemna solution khat asei chu. Chang 17 na ivet na ahile, Pathen mun thenga kahung lut a, migilou te manthahna ding akihonna kahetdoh masang se ati chu. Ipi jeh a michonpha te chunga hi unfair tah a treatment hi um jing a, phatthei achan diu lai achang thei lou a, dihna achan diu lai achang thei lou a, migilou te joh chu houna, phattheina, dihna chang jing dan a um ham? Hiche tobang kagel jing a kalungboi lai tah chun, na, kei ding gimna bep siu hin. Ahinla, Pakai mun thenga kahung lut na ahile, migilou te amanthahna diu kamu pai tai ti chu. Hia chu, aban hi simsom soh leu chun, migilou te manthahna ding David in kichen tah in asei chu. Hia chu, David in achaichaina alungkhampi le ipi ham, alunggimpi, athil hetthei lou pen chu, Pakai angsung mun thenga ahung lut na chu amu pan hi chu. Hichu la bol a ahin sei, ahin sahdoh hi chu na. Pakai mun theng itiu hi thil loupi tah ahi sopi teho. Deep meaning ahi. Meaning lentah um ahi chu. Hia chu, jingdung thaidung a pat a khu mun theng chungchang, mun theng kiti hi houbuh seina ahi. Hia chu mun theng chungchang kiti hi installation series next by next a kahin bol kit ding ahin. Hia chu Pathen thu hi loupi tah a ahi namudoh ding u. Bible namu dan u jong damlang tah hung hi ding. Hiche kichen tah a nahin mu chen diu ahin. Hia chu mun theng chungchang, houbuh chungchang kahin sei ding. Series by series a kahin sei ding pen hi lungset tah a viewer hon nana ngai uva, thilha thu a nalungthim pumpiu napeh bang uva hi, Pathen thu ngaina nalungthim pumpiu nahin peh diuvin Pakai min katemin, Pathen thu loupi tah isei ding u. Bible namu chet dan le alangdam dan hi adang a hung kidang ding ti kaseidoh nom in. Hia chun hiche Pathen thu hi nana ngai diuva katem nahiuve. Hichu, hiche video a hi chomkhat kaga sei nom hintin, Pathen phatthei boh kit tauhen.